Nan induak Nabi Musa ko pai bamasuakan anak ko ka dalam pariuak. Nyo tutuik pariuak ko. Sacaro ilmu logika, lah mati Nabi Musa. Angin ndak masuak. Kakak Nabi Musa ko namonyo sanamo jo induak Nabi Isa, Maryam. Paningga induak pai ko, adi jarang ni tuku diangkek lah pariuak ko dinaiakan ka ateh tuku tu. Amak sudah diisi aia, ndak dijarang anak dah je. Diangkek ka ateh. Namuah ngalagak-ngalagak aia ko. Ih, sorong ni taruih maliek. Ibu suai api sagadang-gadang. Pulang induak. Ma adiak kau nak? Adiak tu jo amaknyo. Eh. Kau nak manjalang ko apo? Yo aia. Aia ko. Ah, takana dek anak ko di dalam, indak nyo angkek pariuak ko turun doh. Nyo bukak saok pariuak ko sadang api nyalo tu. Sudah dibukak, adi bae galak dek Nabi Musa ka dalam pariuak tu. Ko api lah nyalo ko. Ah, ma nan santiang? Kecek Firaun inyo jo nan santiang. Kasudahan dek baa lah, bara lah ka talok dek awak. Ka maliaro anak, datang wahyu dari Allah Ta'ala, "Tolong jatuahkan anak angkau ka dalam Sungai Nil. Inyo nanti jan cameh ka basobok jo angkau nanti inyo. Ka basuo jo angkau nanti." Iyolah. Dibuek, oh, peti bagian dama. Ah, malam, banyuian. Ah, makan Nabi Musa di dalam peti tu, inyo cucuik ampu tangannyo, kalua aia susu di ampu tangan tu. Cubo, cubolah, cubo. Ah, cubo, cubo. Ah. Lah. Lah. Kalua aia susu. Kiro e dapek lo dek prajurik Firaun ko. Sadang mandi, nyo caliak. Nampak anak pareso, laki-laki, babao ka Firaun. Dicaliak e, nyo mulai dibukak, nyo galak. Ka diputa lihia e, tibo Siti Asiah, "Ejo, manga diputa lihia nak sancak ko jo? Awak kan ado punyo anak doh jo. Asa lai ko den ambiak dek awak jadi anaknyo jo." Iyo leh, ceh. Lupolah Firaun nan carito tukang tanuang patang. Akan murah je dek Tuhan tu je. Dilupoan dek Firaun ko, tapi bagaro. Anak kecek Firaun ko inyo je nan santiang. Adi lupo ni dek Tuhan, diilang dek aka. Ayolah. Kiro bakumpua sakalian tukang manyusuan anak. Nan ndak amuahnyo manyusu doh Nabi Musa ko. Bakalah. Nan induak e ko nyo tanyo ka kakak Nabi Musa ko, "Nak, cubo bajalan di caro danga-dangan. Ado ndak adiak kau dapek dek urang?" Kiro nampak bakumpua, nyo lah tibo sinan nampak dek adiak. Di ndak amuah manyusu, anak kecek. Oh, takah ko, Bak. Awak mancubo mancarian tukang susu, Bak. Iyo ndak, Bak, doh. Japuik induak pulang. Bak, Bak. Firaun bana nan mandapek. Kiro inyo jadi anak. Lah bakumpua sakalian tukang susu, ambo manyusu doh, ambo bajanji jo inyo, ambo ka mancari amak, wak bao ni. Ah, jadi. Ih, jadi kecek Allah Taala ko ndak basandiwara. Bao ingin. Ibu nampak anak ko. Diambiak. Oh, ditutuik lah manyusunyo mainduak e. Manyusu. Onde kecek Firaun, sayang bana ambo ka lakek. Lai amuah anak ambo manyusu jo angkau. Abang akan di Firaun tu. Kayo dah. Amanah santiang sandiwara Allah Taala. Kini takah ko lah dipayah awak kamari, Rajo. Ko awak bao jo anak rajo ko pulang, baa jadi? Ha, buliah lo deh. Nan partamo, angkau baolah pulang. Gaji angkau den banyakan, nan angkau dikawal pulang dek prajurit. Bakawal tu. Anak wak sandiri bakawal pulo, diagiah lo gaji di zaman pembunuhan. Ndak zaman takah jadi je lah. Kan jadi lah ko zaman rancak namo ya, awak manyusuan anak awak, diagiah gaji jadi je lah. Iko zaman pembunuhan anak laki-laki. Di zaman itu lo awak malahian anak. Kanai gaji lo awak dek musuah awak nan ka mambunuah anak awak ko. Bara sandiwara Allah Taala kati tu. Ayolah. Baagiah gaji, tambah manenggang lah nyo manyusuan Musa ko. Andaikan indak na tadi dibunuah, dapek juo anak awak jo awak lah syukur alhamdulillah. Iko anak awak ndak mati, lah jaleh jo awak, diagiah pulo gaji, dikawal pulang pai. Lah sampai basarai susu, disarah ni di induak e ko. Babuek lo induak ko rumah istana di sinan dek Firaun ko. Karano inyo lah barasil mandidik anak e kecek e. Padahal urang punyo anak. Ajo lah bayang. Jadi nan inyo ko sayang ka Nabi Musa. Siok duduak bapaluak taruih. Musa ko lai lo pulo. Sadang bapaluak tu nampak jangguik dek e. Jangguik Firaun ko diangkek e. Tam. Tam manuak. Iko ko iko nan ka mamunah karajaan dek bisuak ko. Tibo Siti Asiah. Oh, ndak. Inyo kan ngenek, Bang. Urang ngenek di bawah ka tahu. Ayolah. Abih lo. Lah gadang e. Sagadang-gadang wak. Tapi di apo jo baru? Dipaluak jo baru. Paluak lo. Sunguik-sunguik nan malantiak ka ateh tu. Diambiak. Kalau jangguik dek kang, ndak baa doh, tapi kalau sunguik. Pak, kalua aia mato, iko paja nan ka mamunah karajaan dek kau. Diambiak dia, dipacik ne dek situ. Ijai nyo kang ngenek. Ngenek alu ko lah pandai balari ki kamari. Den cubo dulu paja ko. Lah gadang, lah bujang takah ko. Den cubo dulu, ko nak linek takah ko, ko dak ko. Kalau ndak luluih bako ko, paja ko den bunuah. Iko nan mamunah karajaan dek kau. Adiak honggok ne ameh saonggok. Dilatak ne baru api saonggok lo. Piliah. Urang cadiak tantu ameh nan dipiliah. Munyo cadiak, ka manyambah ameh, tibo malaikat Jibril, ditapuak tangan e. Tap! Nyo ambiaklah baru api. Itu mako sampai Nabi Musa ko mangecek telo. Sahinggo nyo mamintak kapado Allah, "Rabbi syrah li sadri, wa yassir li amri, wahlul uqdatam min lisani, yafqahu qauli." Jadi, kalau awak urang bacaramah, kacau disambuik itu, supayo luruih buhua lidah. Ai, kau itu. Kasudahan e baa? Gadang Nabi Musa, lah labiah baumua 30 tahunan, jo Firaun jo baru. Malawan e. Mulailah sajarah e. Nyo bacakak. Mulailah, lai mudiak lai. Nabi Musa ko malawan lai. Engkau ndak Tuhan doh. Sampai di Cikaco di Firaun, bang. Angkau lah den gadangan. Lah sampai sakian gadang. Kini malawan lo. Lawan lah Tuhan doh. Malu Tuhan angkau. Ayo. Berang. Nabi Musa ko kuaik. Panah lari dikaja dek urang. Tibo di satu nagari. Tibo di satu nagari ko, yo tingga sinan. Nampak dek inyo urang padusi baduo bamanuang. Manga bamanuang ko? Ko manunggu ko kotok magiah Kambiang aia. Ba mangko nak diambiak? Iyo, itu tu ganti-gantian. Lah sudah urang tu beko mangko awak, biasonyo sore beko mangko salasai. Oh, bilo ka dapek? Iyo. Ado batu ukuran 10 urang mangkek, diangkek dek Nabi Musa surang. Aku aia, bialah. Ukuran pulang sore, pulang capek. Tu tamanuang ayah, ayah ko Nabi Su'aib. Ba mangko capek pulang. Bacaritolah anak agaknyo. Ako, takah ko, takah ko, takah ko, dicarito deh. Ah, tolong japuiklah, bawa kamari. Dijapuik. Ujuang carito, untuak mandagiah upah. Ah, batanyoan ka Nabi Musa ko, "Ma nan katuju dek angkau, anak ambo ko, nan gadang atau nan kenek?" Dek Nabi Musa, ndak paralu nan gadang nan kenek dah. Karano ado awak-awak daripado nan itam, bialah nan putiah aja. Ha. Dipiliah nan salah nan manjapuik ko. Tapi antah nan gadang, antah nan kenek nan manjapuik ko. Tu dipiliah. Ha, jadi nan ketek ko, ado lo dek anak ko, ado lo caro dek. Ya. Ko diambiak jo pemuda ko, baa ayah tukang gobalo kambiang awak ko, ceh. Cadiak lo ka. Ayo lo nan kecek, suek. Ambo tu mah. Diagiah istilahnyo untuak mambayia uang mahar, manggobalo kambiang 8 tahun sampai 10 tahun. Kalau sudah 8 tahun atau 10 tahun, buliah baolah kaluarga ko lai. Alah salasai tu, mangkonyo pai. Ah, dalam pai tu salah, sasek jalan. Ka babaliak ka Bani Israil, sasek jalan. Ba mangko sasek, lah kalam. Ah, nampaklah api dakek sabuah bukik Tur, bukik. Ah, caliak di sinan, api ko. Ah, di sinan lah wee mulai dapek mukjizat. Disuruah malapen tungkek, langsuang manjadi ula. Nyo bae lari mancaliak ula ko. Dek Nabi Musa ko, lari eh. Eh, jan lari. Nyo ndak jan rusuah, nyo ndak mambahayoan tu doh. Abah baliak-baliak. Baa caro e, masuakan tangan angkau dalam muncuang ula tu. Dimasuakan e, baubah baliak jadi tungkek, pas tibo. Awak tabilo lo ko lah tungkek ko. Awak lah tigo buah lo tungkek. Lo nak tu, bialah, bialah takah tu yo. Awak ko amuah nak manjadi ula, caro mambaliak ka tungkek, awak ndak tahu lo. Adiak lah jadi tungkek taruih. Ah, sudah tu, Allah Ta'ala tapak tangan angkau di kuduak baju angkau, di kutiak. Dikaluaan e, oh, bacahayo tapak tangan angkau. Pi ndak panyakik sapak doh, panyakik miras doh. Abah caro akal e, ah, masuak ka baliak. Tap. Awak lai mancubo lo ka kutiak, tapi baunyo nan kancang e. Nan cahayo e ndak ado doh. Ah, baunyo kancang. Ado lo kalabiahan awak, tibo di baun. Ah, manang awak. Ah, kalau dek Nabi Musa ko, cahayo tangan e ko. Kalau dek awak, cahayo ndak ado doh. Hanyo nan baun e nan santiang, ah, kan itu. Ah, tu Nabi Musa. Jadi, dek bagak e mangko mah, dek kuaik e, ado pek lo mah. Ko Nabi Musa.